Let me welcome you to another edition of All the Way program. I am Mary Moyo here at Makosana. All the Way program ndimakari kucheza ni ma artists osiana ma public figures komanso ndanda amene akupanga impact our society. So all the way from Chimankunda in this studio tilindi Israel CHINGA MOFFAT. Amene tikufuna lidziwe zambiri za nyimbo zimene yamayimba pakuti amayimba chamba cha gospel kuma amayimba mwaluso tifuna lidziwe za amene moyo wake wa nyimbo anauyambira komanso ndi zina zambiri mene muli mu studio mene tili mu studio muno mukhale pomwepo. Ndakulandira Israel. Ziko mgombiri. Ndakulandira kuno kumakosana ndithu. Ukhale umasuka. Ndathokoza. Okay, fuso yamba mwina ntena amafuso onena kuti amadaba kuti kapena iweyo kuimba kwako unayamba kuimba chifukwa chonena kuti your late mother amayimba, brother wako amayimba, even sister wako amayimba. Mwina tatitengere through your journey kuti unayamba bwanji zoimbazi kuti ufike pamene uli paleloli. Okay. At first, no, like ningopira kujambirire, like my mom was a musician, okuno anayotsvika. Mano like mina nkamwalira, like zenting yantaye kuno nazindikira nokuno my mom was famous. Ara Moria muja was like, Mario, kwatsatsa yonchi banje. I was excited. Okay, not as excited when garozi zimusike kuno zikhala banje. So Penezoro, my mom was famous. Okay, come on, medical car. What I didn't know. Kuno, I name told Makana, Buna Jonchi, also Gunja Guson, Chuka. Ukano, no, Mango double women and Dugu school Guja. Anna would decided to win Banimbo Zamayanga. Why are all money decided Anna school with your okay, Pamela Matusa Nimbo from home. So Mazindi, the other Nimbo Zibanja, also Mazimba, Queen of was Maziva in Jagaway. Okay, Nimbos just Mabanga, Minabanga, Matiskim Jabazi player, to Zimfia Bubu, no Mano, Mangozara Banga Nimbo, Mango Zones, Chuka Gombidi, Snake did find a muscle, Snake social media again. They Zimangos we are women at Hagamayimba Mujet, I would deem by women of school, and school, I would deem by my Nimbozamang, and my dad was unto a bunch. How tenders again, didn't permit one of Mongonas and was in the Goro, Nimbozamanga Kangari. Yeah. Oh, okay. So, Quimbago, the Yoguno Sinajida Pusisi, Dogamina Pusira. Okay. My for you know the Kalimbikisi or notice bit of wire. All right. They were so now figure us to go in Bankari of a bench, you could know. Easy. Some Nafio Bambis, I will win that kind of and then Mapuzira wire. So, Zoimbas is not only Maimba. Couldn't know imba wire or charity in Maimba. Then that Zinaza Buyanamba production side, the mention and Tenzo and Dambino Bangano, Usoranga, Joimba, and Nome Buisa Som studio. Jafaya Charichigo, Nka Neo imba keyboard. Okay. After imba keyboard. No, I can produce something. Yeah, Napuzira Mutunaga so imba keyboard is a production. It's not mission sugar. And Napuzia is the name of Menu Pity in the Wimba. Okay. So as Manisanga Soro, I think I can make a song. Okay, kumambiliro umaimba be nyimbo za kwa for example urabanga urazindikira kuti ndikuzopanga produce mabidi video ndiwiro wera sound. Unayamba kuimba be gospel or did you try a little bit of secular? Okay, many kayamba umambiliro kusini kabanga like ndikuimba kuti ndikaimbedi nikangopanga randu banga beat so I'm singing then kuno ndikalo mu studio is nothing get my guys niru mugero. Tine nyimbo za kuno Sine so meaning is like Sakabra, Zoro, we vera, Pomamas Fusoro, member this is so this is Abu Mono. Yeah. Okay. All right. So from there, kufika nogode and hadziwe kuti kunja kuno Israel amaimba. Besides you being connected to the Chinga family, anadziwa bwanje ndishina. What was your breakthrough moment? Okay, apapa ndaboliza antuna ambano kundizindikira kundidziwa. Okay. Zambia kuno nditakhala ndapuzira za production I made a beat imene ndakanika kuyipitirira naitenga piticha ndikuyipitisa studio ina yake kumaite so anakandipangira rekodi umene ndapanga no rekodi nyimbo icha pana imaona kuno ina ya gospel nyimboyo ya zanjalano umene muna imaona amene sama ndi amamvika zosakhala bwino like sama ine yakhayo nyimbo ya gospel so nimayenera ndipite ku studio kujandika ipangiso so process yokapangaso naicho sa nyimbo ija yose ndikutenga beat ndikuyipitisa ku disc music ndikusaka drama ndikayipira
Cause okay, like that was the first time na pano kuspenda no pa music nimazinga ngati saizi, then I saw kanga tino zintu kuzoyesa ndrama so nakalipira ku play disc music nakampesa donti anandipangira chiyonse ndikusintha mawu aja ndikuyipanga so record, then ndipanga record naipirisa kwathu ndikumvesesa Miracle ndi Steve anayikonda. So that time tikakhala so Nash Nash Gokare wakulilongwe, who is road manager wa Zeze now. So he was like, oh Panga, this is a nice song, let's push it. Then naipush anomixana ma guys nyimbo je naipusha naona zino zina ibwino. The first song nambeze my platform wina ineyo number 1, then I was like okay, zintu zikuenda. Okay, wafotokoza kuti nyimbo zinampeleza Miracle kamaso Steve ucha asibale yako now. Can you tell us a little bit of your relationship besides kuti ndazibale yako mwina ngoti fotokozera chifa pamakhala kuveka nkhani mphekesera zosiyana kuti zimaoneka bengati Miracle ndi Steve amapanga sideline Israel ngatama musalasala So can you maybe emphasize or clarify your relationship between your brother and your sister? Okay, the thing is kwambire ineyo kwambira ndili mwana like antama kwambira kale like kama nifusa nyimbo za mayi kusukapezeka bwanji exactly site mabuona maoneka mo like zokuza mayanga zinthu zambiri sini mapezeka apo ka then news nazo bweso kwa zibale yanga osamaoneka. Okay, the thing is anthu like ineyo ndakulanda kugwanga kwambiri. Alright, nimakhanda kugwanga mpaka panopa for you know mmene ni mwana nazadwala kwambiri so kuno like bebe mema maganizira so kuno ningakhale moyo like it was kuno basi kulapo mwana atisiya no matter what. So zambezika kuno akugwanga ananditenga kundisisa kuyamwa after miezi ka imene tangubadwa ananditenga kundisisa kuyamwa. okay, it was hard and unesa nkati kuno anthu ambiri nkati kuno mwana isa khani moyo cause zinthu zambiri like moyo wanga unasintha ntadora pepo ndadora kwa nthawi itali moyo wanga unasintha like maonekedwe chilichonse chinasintha nthawi imeneyo. I got sick nuzinezo nyasa so my grandma was there for me paka nananditenga kwa mayanga koza mwana ndizikakhala naye kunyumba. Okay, chimene jojo sojikuza kukhala mwina reason imene mwina ndina sana kudziwira because a lot of people amene kuti tinamba kumona Israel mayaga tamwalira maziwa and so kumwina kunkaveka somphekesera zinaona Israel yoto amambisa ifani mwana wa Miracle. Zwizo zipo. Ndike maybe clarify kunena kuti okay zindu zimene zimachitika it's because of this and that neno kufotokoza. Because I was sick then zambezeka kuno na ananditenga kugwanga kumandisamalira ndikuchira. So ndakundamba kukula osamakhani mayanga sinakhale nawo kwambiri sana maybe like ndakhala nawo kuwerengesera ni mwanga ndakhala nawo nthawi yochepa panawo pafupi nthawi imene nazamba nokhaso limodzi nthawi nakanazo perekana napita ku England kuthaso zaka kuthaso nthawi itali so sakhala nawo limodzi then atabwera kukayamba kukhala okha kumene kuchaso sinikakhala nawo. So choncho takula then she passed away. Basically kuna zibalanga amba nokhala okha. So pakane music zimakhala kuno sinema pita kwambiri kwa iwo like sinema kana nawo close kwambiri pa zinthu zimenezo. So nyimbo zanga mapezeka ndikupanga ndekha kunoko iwo ali kumene kuja ndingowapitisiya ndapanga ichi. So they were like nice kumano sinema pasa kuti way forward zinthu zija mapezeka ndikuzipanga no mwandekha. Umonde mena kufotokozera Israel Chinga MOFFAT mu studio muno akufotokoza kunena kuti chimene anthu ambiri ena sana muonere mpaka na malemu Grace Chinga atamwalira ndichonena kuti anadwala ali wang'ono ndipo wakulanso kwambiri ndako kwake. Izinso zikutsimikizira kuti nchifukwa chake mwinaso sakhala close kwambiri ndazibale yake chifukwa zibale yake amatalikira amakhala kwina iye amakhalabe ndako kwake. Umonde mene tikuchezera ndi Israel Chinga MOFFAT mukhale pomwepo pakuti tifuna timve zambiri zimene zatsala. Israel wafotokoza kunena kuti azibale yako amakhala kwina mwina anthu ena afuna kudziwa kuti mwina Miracle ndi Steve Special amakhala kuti. Miracle ndi Steve amakhala kulilongwe. Okay. So if you want to maybe communicate because posta jeda but naona kuti unapanga collaborate with Miracle a certain song called Extraordinary Yawe. How did you go about that? Okay, nyimbo imene je naipanga 2021. Okay.
naipanga record 2021 so napezeka kuno okay like nyimbo like first ntayamba kuimba I had to find a team so mukusaka timu sinapeze magayizi ambiri napeza munthu mmodzi amene magwira naye ntchito Dave Saindi we teamed up kuno azinthandiza mbaya kundipanga direct on the other side ndiziyesesa ineyo ngati pakufunika za drama ndiziyesesa mno chinthu chizooneka naye so amayesesa so mbali yake ma videos kutani so namvesesa nyimbo ija namuzanifuna mpange feature Miracle then I was like this is nice so nanyamuka kuno nasiya kuno ndipita kulonga kajambula video ndaipanga kuli nice yaka nyimbo ndichaka chatanapita kulonga jambula video so titapita muziwa zinakanika kuchambula video I came back ndizitatero Miracle anabwera kunoko so I was like okay this is the right time ndikumuza kujambula kuti bwera ase tipange kubanga dongoso ndikujambula mwana sile process je unofoja ke ni Miracle bale wanga so inangoenda mwa simple kuti jonjonji no nampeza ngati artist sina mpeza ngati no mbasi bale wanga nguzitenga for granted mine ndipanga respect like yeah so namulemekeza ndikumpempa ndinampeza ndananda bora iwe ni mbale wako iwe bwanje so I was like yeah but ni mbale wanga kumano you are talented you are different so I respect the talent I don't have to take it for granted with your sister wanga so mafuna nyimbo ili pele mozi nchana nalola video adabwera tena jambura then na veselesa antwena kwa veselesa okay atili pomwepo muntu umakhala ndi anthu amene umati okay anthu awawa anandithandizako through my music journey or career journey olo mwina moyo you respect them and then you appreciate them mwina ndi anthu ati amene ungatchule kuti awawo pa nthawi yake anakhalako thandizo langa alipo except us but I could definitely because you know that alipo like baya bwana yakuona usanthandiza sikalika popa no usanthandiza yakela alright anthu angomva kuti bwana labo akadino alright bwana akadino nanthandiza zinthu zono kwambire I didn't expect because sinakumanepo then nanthandiza bepusha nyimbo yanga paliso go Nash pali Dave Saindi pali magayizi ngati aina excess pali magayizi ambiri aina bale wangu zanga wino yake mari ndani MOFFAT is a friend okukumata aipo magayizi okuna account thandiza kwambire ambiri okuno aipo ambiri nyamachali Ken Matek yeah anthu ambiri ndava wachirapo MOFFAT so this has taken me back to your history anthu ambiri amadziwa za iwe being the child of the late Grace Chinga koma your name koma pero naye onjezera ku MOFFAT okay so a lot of people do not know more za bambo wako he is part of your life everybody has to appreciate that koma ndambira makao mafusa unenota ife tumamuna wake wa late Grace Chinga sitima muziwa kumaso bambo wao wanaja sitima mtani sitima muziwa anthu ambiri akufuna atamva kuti kodi abambo wako anali kuti kapena mwina zinakhala bwanji okay yemwe kuno makulu anga namanyadira kwambiri ndaiweka noni zakangati ona anthu kuti anali olimbikira so saname bambo anga njimozi me sinakhalisa kwambiri bambo anga sinakhalisa kwambiri mayanga it was like takundakula then there was a chance yokuno ndikumanena ndi bambo anga takunda kumana kuyamba kachitatu kachifuwa kuti nditazindikire I mean nditazindikire kuti ma moments amene makumbukira na kumana katatu like kwina kunayi kuti ndili mwane kuti nopande ma moments okuno maybe mtu wakula kucheza so kuyamba na kumana kucheza kuno ndikuyamba nokozora bambo anga ndotere kachiwiri kumana oso ndikucheza kachitatu so we had my plans to kumaneso then anapezeka kuno he passed away so kumabe zosangalasa nzokuno anali munthu olimbikira like kuona mayanga pamayo pawo naumana anthu osiyanasiyana kuti sinikaganiza kuti angapezeke mayo kuzaba mbwanga kukagena mkono ndi a president it wasn't simple it was like makulu anga ne olimpiki I have to work hard also bambanga ne ojambula ne ojambula anayamba zojambula kalekale mpaka nanafika no mpaka na kaojambula kuchipani cha MCP so
bambanga naye mtu jamba naye photographer. Okay. Umundi mena fotokoza Israel Chinga MOFFAT wa fotokoza ko suza bambage mine zinakalira kumaso wa fotokoza nchiro mene bambage amagwira anthu ambiri akhala kufusa kunena kuti timangomva zokuti Israel Miracle kumaso Steve Special ndana late Grace Chinga koma sili madziwa kuti bambawo amatani kapena anali wotani kapena zinakhala bwanji. Umundi mena wa fotokoza malingana ndi mene yeyo akudziwira pakuti anali wang'ono chifukwa choti last born wa mbanja limene. Mukhale pomwe pamene tikupitirizabe kucheza ndi Israel Chinga MOFFAT. Pambali poti tamva zoti utikudziwa kunena kuti iwe umayimba. Wakambaso meno mafotokoza kunja kuti ndi mapanga so produce nyimbo. And izo sesi zinayambaso chifukwa choti you had a thing for production. Mwina ungatuze mwina ni nyimbo ziti kapena ndanthu amene wagwira nawo ntchito wapanga ko produce. We have seen maybe your trademark on dzina lako under nyimbo zina za Eddie Njuchi. Maybe can you tell us specifically kuti Eddie Njuchi unakumana naye bwanji and your relationship with him? Okay, being a producer, nendi mauro kunofuna artist tazawe kanao. So ni mabezi yote mabanga mapiti ndukumatumizira. Okay, artist. Artist. Ndiye mabrudi ni majesi na mabrudi gambiri. Yena umamana sangasa mandirangizo ra panga bidi chiyonga pange chakuti. Umeona? So Lord anangaina leo kuti mafuna sogolomu nikani sogolomu. Nditaza mpangira Eddie Njuchi mabiti because kwa mimi mapanga ko secret kwa beat making first time kan zimezima ndiandikia like I can just make my beats in my headset bobo so zinabizika kuno Lord ranganira kuti nikafanta za mpangira Eddie Njuchi mabiti so go mwana zinabizika kuno so go munja munabwera jangu hallelujah so go munja mama so go zinabwera no jangu time nino sinikaganizira mone ko maine Lord ranga mafanta za mpangira mtu because I've been a fan mafanta za mpangira Eddie Njuchi mabiti then it happened. I enjoyed the moment because napuzia zambiri. Okay. Like, so what exactly happened at that particular unamutumiza bid what exactly happened afuna kuziwa. Chinya jidiga ndatumiza mabidi ndafika kugonja woto mzira ntuma bidi. Nasa ndi bidi moti. Bidi meneyo nebanga ntemendi nikada ndroa chani then I made that beat and inayodanda orabe video. So I sent the beat kwa Eddie pa WhatsApp pozana imbo pa Facebook kwa kuna producers za brand time tumize chenye we should work then nan tumize beat icha then nada bwano like Musa Kalisa he responded sijezo kuno zoda bwisa nan tumize VN. I was like this dude why and he was like I see tukumane zizo no zo sagara like it was the best moment. When was that chaka chanji and time and also the book of Eddie ne chaka chanji like okay and 2020 2021 maybe 2021 so I was like I said tukumane to wake then we made up nakumana mtu sangalasa kwambiri mtu odabwisa uno meno mamonera mamuganiza ne unosani mamona marama mano since many members ari muntu ngati yanga khayotero like kuba naye then in studio he's different ni muntu jauna ka sumpeza kuno like nawe kan artist ne ngoba bezota studio ngakaba sakubanga nyimbo man ijibwani ikakime I busy mane ni muntu jauno asi ya phone muzi yakwa na face to face this banga na nyimbo bas like we spent almost kama weeks kadisa 2 weeks tupanga nyimbo tinapanga nyimbo zambiri zokuno zina pangidwe koma mwina nyimbo imwezi mene andu amaidziwa olo inatuvuka you produced in nyimbo ya phone Naomi I know this Roland so nyimbo zake zinazimezo zokuno ndakha almost week to work he was just mtu kuno anandipusa zambiri saname both sides production and the music side Okay, when you look at that situation I worked with Eddie Njuchi, do you think it's a milestone for you? It's an achievement kind of kombili because ine loro ranga kuno mafuna ndizapange so guru jana bizigari na bwirano kyangu ndisakwembekizeni kari kaza kandi studio yanga ndizapanga then ndibebe studio then nakumana naye anazijebesa kugena nchiro ndunipusa so zinto zambizo kuno mpaka lero nimazigwisa nchiro
nimakhala nazo no zimandithandiza music side maso production side. Yeah. Okay, in your production side mina ndima artist adena amenenso umafuna so utazaweka nawo mwina ndikudadziwe, maybe they can fight for you, you have fans out there. So mina ndima artist ena ati amenenso umakhala ndikhumbo yona I want to work with this one, I want to work with this one. Yeah, there is KOK. Okay. There is Namadingo. All right. And there is this guy Amandano Bamba. Okay. And there is then Saint. Okay. Yeah, I won't be there. I won't be like I don't know. Yeah, I can give them the best. Muntu amena kufuna kugwira nawe ntchito. Yeah. They want you to produce their songs, they want you to collaborate with them, whatever it is in the music industry. Process yako iwe umayendesa motani. It's simple. Okay. Kwambiri like maybe muna tosa beza muna namba yanga pa page yaine. Okay. They can just email, they can just send email nafuna bobi beza namba ine mwina kujani ku mina account mwina kunipanga text mina account yako for MOFFAT then tima mixana kaandwa ku Johnny kaandwa kuti daina yose maguyachira mitengesa bona ntomba. Okay. All right. So maybe Palima specific, you are a gospel artist. Yeah. Okay, I'm a producer, but I'm a gospel artist. I'm also a Christian. Yeah. I'm a nyimbo zina zimene my up and coming artist, all my big established artist. I'm a kalaguyimba. I'm a concept mena mega nyimbo zao, which is contrary to your belief. How do you handle those situations? Okay. Kwambiri in a gospel side yanga imene maitengera. You should understand kuno nyimbo ya Mungu sio kwa imene wamba kuchua Mungu mpaka na kumaliza ndio ni nyimbo ya Mungu ndio yabuni. Sometimes you can do a positive song. You know muntu ngakale nsilamu atamvera. Muntu ngakale kaota na minesa konda gospel music atamvera nyimbo wemba gospel kuno kumpuzisa. Pambaye kuno mtu kufuna tose tikale kumamba kumaso tipusana kuno baziko pasi papatese kala banje. Exactly. Like kuno mtu utamulangiza mtu atakumulangiza wewe nawe kudzera mu nyimbo. So nimakubia kuno positive messages are good also pambale kuno mtu if you are doing gospel osari kuno bas you should just do gospel as just gospel. You have to mix it up. Kuno osari zaji kunja like also I don't mean zaji kunja like Gemini and Kaz no. Okay. Just a positive song. You know, mutakama like I dropped the song you know once. Yes. Magamba kuno magandipa saji umaina dalisika so. Nyimbo kuno mutatobe mpira kwa Mulungu ina yesa mema nkubiria Mulungu wake. Kuti ndidalitsa. Nsira matobe mpira kwa Mulungu mema nkubiria no. Kama amaribanye mana tauchua Mulungu wako kuno mundidalise chole ngaina adalisike Yesu. Okay. Wafotokoza zankazi this yabore kuti bweraso we come back to that. Koma ku gospel we have seen over the past few years my gospel artists odziwika bwino akuchoka gospel. They will say I just call me an artist. Ningo kala musician. Yeah. Don't attach me with the gospel concept. Okay? I'm bida kuchoka ku gospel. Can I mwina iwewe as a gospel artist can mwina ungatubuze jani famala unena udi kodi kukuvuta jani kweni gospel. Okay. Nimona kuno amakhala kuzipana muntu kuzipana like kuno kuzipa samalire. Muntu tokemba nyimbo inene takwemba nyimbo yankazi kumana according to the message. Nimenda ibwisa message yanga. Itoka buno bwino. Antosa ndiweruza so kuno bwanyika ai itoka buno mumana ntajama zikala maybe akuzipana. Okay. Akuzipana kwambiri kuno inene mayimba gospel so umone. So that's why mabezika you end up kuno muntu ubeze judge ano kwambiri kumazika side I think ningo CS deciding this mono sizima ine askayonjo. Okay. Music, just do music mono maybe you can just do positive song bobo. I don't see it is woman I think fun say gospel in Zimba is no. Okay, and then of course in your case unena kulije fajodi kwanu kujamaya kwa maimba gospel. You are still stuck in this gospel arena. Mwina bangani mene ungauze antondwa malawi unena kuti kweni about yourself now zai wewe individual izo zongo nena oma iweyo no gospel umaimba because umafuna akapena because you were born in a Christian family. Okay. Sinimemba gospel for you kwatu antu mulenia gospel kapena yani mwana ndijo no ndeke ndikakhaso ndeke ndikamapeka nyimbo zija nimazokura I'm good at this but maybe
gospel maybe ndaimba nyimbo iyi wona nyimbo iyi wona ta zinthu zambiri zomwe zili kuzambiri anazikamba kale na I can do gospel komweko but in a good way. Like basically nyimbo ya positive I'm free to do nyimbo iliyonse yokuza yokuti munthu inayese itakunkuza. Alright. You see? So I don't just sing cause mayanga kaimba gospel the next one zimba gospel no. I sing cause I feel comfortable kama imba nyimbo zimezo zokuno maybe sinema kumudisa ina wake kuya kukisama kane mafuso. Okay. Mone? Yeah, most pamba iba imeyoyo nungoyenera. Okay, you are the first gospel artist we're having in this show, actually. Oh, thank God. Thank God. Most of them going to is a gospel, like. Okay, because you truly believe in God. Yeah, okay. Yeah. All right. I think we can move on with another question. Yeah. Umonde mene kuchezera ndi Israel Chinga MOFFAT pano pa Makosana akufotokoza zambiri zokudzana ndi moyo wake, akufotokoza zambiri zokudzana yeye being a producer, an artist, and whatever it is that people have been asking question about. So mu studio muno akufotokoza zina mwazino ngati zimenezi nde anthu akhala kunena after ataona your recent pictures kunena kuti kodi munthu iwe yamba kuyuza. I remember the certain post that was posted on Makosana showing your before picture and your after picture. Yeah. And also numerous photos are showing that ugoneka kuyera. So uchisha wachomveka bwino kuyuza. But as I'm seeing you right now today in the corner as normal as possible. So what is happening? Is it the HD or what is it? Okay. Kabena una powder that picture. Okay. Can you imagine like mizimezi makonda kufusidwa kwambi like kwa artist ambe amaumana artist nitakumana naye simya monege ya chituzi nitakumana naye anali chonchi yeah like zimakhala choncho nthawi zambiri like mendu kuyenera kuzipangira present kugulu ni mendu kuyenera kuzipangira present ndili kwa tunzosiyana ndikuyenera kugulu kuja nkamapita ndizifika kuno ngati kuli kuyuza anthu aweruze ngati kuli kuyamikira anthu ayamikire. So picture imene inali picture chabe inali picture kuti maybe ni kuno suti zinavuta kujambula anajambula bwino picture inatuluka bwino nikani inatuluka pepa chapa mano mudongoso lake I still mayuza kamina kutani cause maybe nalowa live then people were like wazunonga nkhope yako ndiona pano ndizipupu yeah ni mena badwira kuyambira ndili mwana ntapita kwa anthu kufusa manduzo da thupi yako ndiya oili mapezeka kuno maybe ukagwirako pali ungagwira pa thautuluka chilichonse thupi langa linabadolote lokuto maybe la zipupu. So maybe ojambulayo amachosa zipupuzo munjira ena yonse imene angapange kuti nankha okay zosiyana napita live yakwankhowa zambirimbiri then upitirise picture kuno kuoneka zina zake. Exactly. Yeah, so makuyuza kwa jani. Alright, wafotokoza zinthu zambiri koma mwina let's go to the matters of the heart, okay? Yeah. Muntu, as you're a grown up person, I don't believe ndiwe mwana. 21. I'm 21. Yes, 21 years. So you're a grown up person. Yeah. Ulini nkazi, or are you engaged or something? Are you engaged or something, or are you planning to get a girlfriend, or you already have a girlfriend? Okay, mtu wa Mulungu. Definitely. Okay, mtu wa Mulungu. Umenina usamari pa chisankho chijo sichimoko yenera uzipanga. Cause chisankho nyo ungati ujipanga chitakupangisa kuti maybe chikristu chaku chisokonekere nthawi zina urumiko kusokonekere nurumiko angawe ndikuyenera ndikhayo samarisa pazomanukita the singing part. Yeah, ndutumiki okuno ndikulalikira ena ndikusintha ena ndikusangalasa ena ndikuwachosera misonzi. So ndikuyenera ndizisamala fwa zinthu zimene zima if mtu opezeka unoza kuchitikira zimene zija maybe wakhumudwisidwa umasokonekera mutu maybe you can even spend a whole day ukanika kulemba nyimbo kanika kuti utumikire. Yeah, kanika kuti utumikire mona kumano mfoja like no peer pressure ina zati ina likira like I've been there. So msanami panopa ndibe nkazi panopa ndibe because I have to concentrate. Okay, nini ndikuyenera ndipange concentrate pa sokulu langa kuno ndi timu ya tufozo sezi mwene waimba sineyo ndekha ndi timu ya anthu awiri but I respect the team. That's a team because sindingakwananise chinthu chindekha. So ni munthu amene makhala amandilimbikisa so no you have to concentrate because
nifanya preparation napangapo eri tena yake then nazapezeka na panga navesesa chintu chimodzi uno sukuno zinthu zija zimafunika ndrama kapena akazi amafuna ndrama eri koma zimafunika njani koma a man to prove kuno munthu umankonda mwechikondo wako zimafunika ndrama. Okay, you see kuno munthu khale mudziko limene zimafunika ndrama osati kuti uzimpasa mambe kuno just to prove your presence. When I was a drama, so I was like, amanduza zimene amanduza like munthu kuno you have to understand this is kuno munthu umafunika kuno to prove the way you love someone. Osati kuti uzimpasa ndrama mono zinchitira like my surprises, my vacation change. So he was like panopa you have to work on your your future. Okay, mwanjira hii na tenene kuti that time unalibe ndrama zokwanira so the relationship failed. Could you say that? Because that's where you're driving at, so no okay, I want to malangiza minna pasidwa. Oh, okay, jabwe. Anaye malangiza kandilangiza kuti you have to be cool. Okay. Because to prove kuno munthu makonda munthu kufunika ndrama osale munthu amafuna kuti ndrama kwa iweyo koma amafuna kuti munthu uzimupangira prove kumkulira ma gift ma surprises osiyana ma vacation chanchani. So nthawi imeneyo utalanda malangizo umachita ayi anandilangiza chifukwa chokuti chifukwa cha peer pressure anandipilisa ku zinthu zosakhala bwino anandiuza kuti kuona zinthu zotayisa nthawi. Okay, so when uzipanga kaizizi panopa you should concentrate on your music because nthawi ikubwera uzakula uzapanga zonsezi zizakupeza pambapo kuti anayi malangizo akubwera mambe naona kuno chinayi choti ndipange ndekha chisankho ndione kuno munthu amene ndile kuti I think ndi sogolo kuti ndipange ndrama zanga zikuyenera zizilowa ku music kundikuyenera zipanga izizi so namvesesa. Okay, okay, and then amakonda kufusa kunena kuti amakonda kunena ndi anthu anachivomeza kunena kuti as an artist, as a celebrity umakhala ulibe private life. Like literally aliyense amaziwa china chilichonse about your life. Okay, so anthu ambiri amakanika kupanga balance like relationship life and the personal life and the music life. Yeah. How do you do that as a celebrity, as a gospel artist, as Israel CHINGA MOFFAT? How do you do that? How do you balance it? Wow, music life wako, your relationships, my relatives, and your personal life. Okay. Ineyo zimatengera nthawi. Okay. Like panopa I don't have kuzipanga zinthu zambiri like okay simafuna kuno zinthu zizipangana kwambiri interact like family relationships chanchani zipanga interact kwambiri pa maimbidwe anga. Okay, because music is more like a business. Okay, and it's a career yokuno inenda chimene kuchita panopa I'm doing music. That's all. So sinema kondwera kwambiri kuno I should include zinthu zingati zimenezo. Okay, wanena kuti chimene kuchita panopa ndi music. Okay, that's your words. Ndi anthu ambiri akuzomafunsa onena kuti Israel uchata monika wang'ono and we all know that you are last born wa one. You are 21 years, you have also said that. So 21 years we are expecting you to be in college. Kutekiniko kwina kwake ka even ku secondary kumene. So panopa za school zili bati. Okay, school nemba so in 2021. Okay. So ntalemba naza segura studio. Kwatu. Okay. Lupanga kaiza production kuti ndiziwe zina ndi zina. Tasegura nkakandi culinary wang'ono junior. So tinapanga zimene zija then after anthawi tinatseka studio ija mmene alipire ku Longwe ndikaphunzira za photography. Okay. So nakaphunzira za photography zija ku school ende when si school nakaphunzira ku company ya zithuzi yora majambura zithuzi zo maukwati yanchani so napita yamamuno amina kundilero sijobe utali nakapita umwe kuja nakaphunzira so ntakaphunzira mene andibwirire akuko amafuna mwana wa zimuna bafupi. So mene andibwirire nizakhale mwana wa mami so bas so school tipitiriza chaka chino chikamene chamao madukwenera tipitiriza. Definitely. Tungoyenera. Alright, so mwina uli pomwepo tisanafunse kuti mwina zimene ufuna upange mtsogolo ndi chani mwina tingobwerera kumbuyo. Pali zinthu zina zimene umati ichi ndinganakhala kuti sindinapange that time
sibwezi bano bantu akudziwa kuti mwina kuli Israel Chinga bwezi sakupanga appreciate my music tinaona once inapanga phokoso kwambiri pa TikTok a lot of people were doing videos about it komanso even pa Facebook wherever it was ndi chinthu chiti chimene umapanga you feel thankful about kunena okay ichi ndikana kasi ndinachipange but no pasibwezi anthu akudziwa sakupanga appreciate my music. Okay. Chinthu chimene nakhala kuti sinachipange ngati your breakthrough moment. Like to kuyikapo mtima pa chomwe ndikupanga nakhala kuti sinayike mtima kapena kunena kuno kuzichepesaso komanso kulemekeza anthu kuti maybe sindikuwaziwa sindikuwaganizira kulola kuti munthu ene ake andirangize munthu kuno kakhala mwina mavalidwe yake asakuoneka abwino kapena maonekedwe yake asakuoneka kumulolera kuti ayankhule zimene akufuna amalize. Okay, munthu mmodzi woteroyo ni ndani anthu akhoza kumudziwa kuti mwina anthu amaoneka choncho? Ayi munthu ene ake anandirangiza wina wake anandirangiza koma maybe sindingatchule dzina lake sindingalikumbukire. So nazindikira kuno zinthu zimene anandirangiza nazigwisa ntchito then he was like you are humble ndiyo munthu ozichepesa andifunsa kuno okay you know how to sing and you are humble zimakhala bwanji komanso bongomukuti I was like ine sindimachita kupanga kuti ndikhale munthu wa humble mano as a human being you just have to be humble at some point because zimene munthu zimatha kufikisa kwina kwake you don't have to plan it kuti no I should be this and then tell you now you seem to know so being humble kulimbikira pazomwe ndipanga komanso music ni ndalama you have to pay you have to pay and kuyikapo ndalamaso musa ndalama zambiri kana zimene ndalama mwina icho ndi chimene chinakupanga push kuti ufike pamene ulika so mmene umafotokoza munja unakambako za nthawi inake imene unayisako zinthu zina peer pressure ungatiuzeko mwina ngati chili chimenecho mwina ungochifotokozabe in brief kunena kuti chimenecho chomatuka nati ichi chindikanakhala zoti sindinapange it might be because of peer pressures you have already outlined kuti ndikanakhala sindinapange chichi ndikanafika pena pake ngati chichi chinandichedwetsa wachione mwina ndi chinthu ngati chiti chimene chinakupangako oloka makhalero umapanga regret kuti chakuti sindimafunika kuchipanga koma zinachitika basi zinachitika koma in my life sindidzapangaso. Chiyamba inyeje nteneka maybe kusiya kupita ku challenge zinthu zomwe sinkayenera kupanga nthena yake simayenera kupanga nthena yake komanso like kupanga chibwezi choyambirira it wasn't a good idea. It wasn't a good idea. What did you lose after kupanga chibwezi mecho ndi zinthu zimene umapanga regret most specifically? Chifukwa anthu ena aliponso they are into that kind of relationship anoba ali ndi tsogololo koma chifukwa cha chibwezi mecho it's like chimapanga hold back maybe healing your story akhoza kuzindikira kunena kuti ndipange mwako kuti ndisataye nthawi yayitali. Ine kukhala munthu kuno ndimakhulupirira mawu a Mulungu sindimayenera kupanga zimenezozo komanso munthu kuno kukhala mwana wa nyumba sindimayenera kupanga zimenezozo komanso kukhala munthu sokhulupirira Mulungu sindimayenera sanapite ku church nthawi yake so ndapanga regret mano zinthu zokunonso kuno mwakuti kono sindimayenera ndipange zithawi imeneyo zimenezozo mano I thank God andionesa njira Mulungu ndi wabwino kwambiri anandionesa njira napazindikira kuno chilichonse chimatheka ndi Ambuye palibe chokanika misonzi amatha kupuputa Mulungu nthawi imeneyo sakuganiza kuti angapupute so I believe kuno mangothokoza kuno Mulungu anakhala nane muzonse zimene anandikhulukirira ndondilandira ngati wake osawerengera nthani yake naye munthu otere kapena napangapo izi. So anthu amene mwina akuonera program imene ungauze zotani mwina nkuteka inaso in that same situation mwina amayimba gospel panopa kunadzadza ma hip hop gospel artist ambirimbiri ma up and coming ali mmagwalala m'machechi koma mwina so sabita ku church olo ena amene amayimba be chamba china chilichonse koma sabita ku church sapemphera. What advice can you give them? Muntu wa moyo, you have to have a side. Because moyo there is spiritual life and by moyo umene tukuyang'anisa nacho. So you have to choose a side. Taizonse. Ngati sukupemphera ukhale mbali. Kuzi ukapanda kukhala kulibe mbali ndilo kukhala kwinako. Chifukwa chake munthu ngati sukupemphera
ndo ndinokwina kususu kupanga ndo uzidoderedwa azikudoderana akati akudode ukupita kwa mulungu upange nyenji ndizo sakhabu you have to choose a side usangokhala mtu jori osapemphera basi kumangokhala ngati as a normal person kuzuka kupita no you have ukenera khaine mbali ngati uli Islamu osamayiona kupita Friday kaswala kapanga chicho sejo ngati uli wa service osaiwala Saturday kupita kapanga ngati uli utani kayorani zimene mapangazo uzipanga zimene zozo make sure kuti uzipanga zimene mapangazo ukhaine mbali usangokhala mtu apakatikati. Alright. Yeah. Umondi mmene ndikuchezera ndi Israel Chinga MOFFAT mu studio muno wafotokoza zambiri wafotokoza about his past life komanso wafotokoza zimene iye amapanga regret ndi zimene zinamuthandizira kuti afike pamene alipa. Ndiye kumapeto kwenikweni tisanamalize tasamwina ndi mafunso awiri angapo amene tikufuna tikufunse. So it's our tradition here at Makosana to ask you mwina top 5 ya ma artist amene ukamaona zimene amapanga zimakusangalatsa komanso when you sit down and say okay I want to work with these people, I want to be like them, komanso akamapanga zinthu zawo so they motivate you. Okay, I'm inspired by this person. So tikufuna top 5 Malawian artists, whether established, whether upcoming, whether whosoever, meaning he's growing on the social media or even on television. Top 5 artists. Okay. Yeah. Number 1. Okay. Mayanga. Wow. Yeah. Number 1 Mayanga. Okay. Chifojo kuno ndio anali mtu amene amaimba nyimbo zokuno ndikamazivera pano pano mazifuso kuno zimachokera kuti. Okay. And analiso mtu amene amaimba zinthu zomwe ali. Alright. And one sukuti ngati ndimafuna ntazafika pamene nafika because siningakwanisi. Okay. Nsanami, I have my own lane, I have my own goals. Nina plan yanga zochita zanga kumano I just like the way minutes zawa mazipangira handle. Yeah, and wimbo sinambi ndaganizira kuti ndizaimbe ngati yo chifukwa yono siningakwanisi mwina ndizizo kuti no mwina ndisire miracle. Yeah, ndisire miracle azipanga miracle. Okay. I don't expect most kuti anthu aziganizira kuti maybe I'll go kwambiri on that side because I can. Anali mtu kuno kuimba kwao everything was planned. Chijo sizimya mapanga nyeji chokuno chokuza uzimu amapemphera pachimene amapanga nyimbo zawo maimba zokuza dio. So ineo pa number 1 paliyo. Okay, pa number 2 pali namadingo. Okay. Pa number 3 KK. Alright. Pa number 4 pali Uchen Mandanush. Uchen. That is too a massive queue. Okay. The mtu maybe sana chuke. Alright. And there is Era Injuchi. Okay. Yeah. Okay, in life timakani nyengo ina ake when we look back at it timaona ai nyengo hii ndina kala ndiwo swedwa ntima kwambiri o zinandipweteka olo it was the saddest moment of my life. Yeah. Mwina ni nyengo idi mene when you look back at it you say hey I will never even wish for my enemy to face this kind of sadness in their life. Ima kupweteka your saddest moment in short. Like the time we made naruza mayanga ni bombo yanga. Musa pitira maybe miezi musa bia maybe zaka 4. Okay. Umano mwandi anabe. Yeah, nente bule kwambiri because I even I was down. May the souls rest in peace. Yeah. Okay, that was so emotional. Having that in mind, there are times where when unasangalala kwambiri. Your happiest moment kuta injiji chandisangalasa kwambiri, and wherever you look back at it you smile, say okay, despite having the challenges in life we also have a moment where timapesa pompumulo timasangala kuti tsikula kuti nasangalala chifukwa zakuti. Maybe what was that for you? Chinjime chinali chinjime chitu chumachitika. It's like it's continuous. Yeah, because wani ndikakaunda tusa nyimbo muntu akuyamikira muntu kapena maybe akundiweruza pachimwe ndikuchita. Okay. Zimandisangalasa. I feel alive because it keeps me going. Okay, and okay, when you're there tingo bantawe
criticism when you have produced a song, for example, once other people were criticizing, see gospel, we will say maybe gospel content in Kochepa. How do you react to those kind of criticism? Yeah. And coming artist or my likes in Dojeba, they'll say, how do you do that? Okay. Yeah, I'm a car winning a zone tazine. Okay. Couldn't maybe Zokuzam they should expect more of that. Okay. Yeah, because since I just mean my big zone, I should just entertain my Christians or Kahoka. Right. No, my aim is to entertain Muslims and then Tunduina so on to Sakai Gao. Okay. Kumano munjira ya positive. So muntu akamandu rules maybe munjira zo nesu nine muntu nimapya ntima nimawidwa nimakwiya nimafuna nesu ndiziya nkaso moto ntayizina kuona origine ndi yake. Yeah. Kumano nimangu zona bikuringari muntu afike bo panga comment pa chintu chako kapena ukuza nyanja yake pa chintu chako, that means kuno yopanga china chake moyo. Upanga china chake kuno one there is time kuno muthu ajoke pa chimene akupanga apange application attention pa chomwe wapanga. Ni chinthu chantengo kuti like muthu amvere nyimbo yako then aziwe zoti nyimbo isi kunivekera bwino. They could what Energy imene watenga nthawi kuti akamvere nyimboyo ndi energy kuno ayichipa china chake cha iweyo chimene chimankhuza. Exactly. You see? Yeah. Okay. Pamene tikumaliza program yathu iyi mwina ndi zina zimene kufuna mtundu wa Malawi uradziwa zokhuza na iweyo mwina this is your time, maybe it's an advice or something. Yeah, the thing is I'm dropping more songs this year. Okay. Yeah, more songs will be dropped yaga chinocho titusa nyimbo zambiri and my plans no EP kapena album ituke chaka chinocho. Exactly. Ndipo zimene zikuchitika usayenda usiku weka. You're working on it. Yeah. Okay, so should people expect a new collaboration besides your relatives? And we na new one yeah, okay. Big collaborations and my collaboration doctor na mimi maganizira gura zachitika suzogoa kuchitikira chaka chinocho ina kuno akuchitika ndikwaona ende uteka. Okay. So they should expect more. All right. Yeah. That's it, guys. Umonemere majezira ndi Israel Chinga MOFFAT kuno ku Makosana wafotokoza zambiri za nyimbo zimene amaimba, wafotokoza zambiri wapereka so malangizo osiyana kuma gospel artist, whether you are a secular artist wina aliyense. Wafotokoza so zambiri zokhuza na mai yake ingakhale bambo ake, wafotokoza so ingakhale zazibale yake kuti sama musala koma nkhani yokuti amakhala kwina, yes amakhala kwina komanso wakulira ndi agogo ake. Izo ndi zambiri zimene tacheza naye mu program ino. Kuti muone ma program ena, subscribe to our YouTube channel, follow us on social media platforms, Facebook, Instagram, TikTok, and Twitter. I am Mary Moyo. You can follow me on Facebook, Instagram, Twitter, and TikTok. This is Makosana, and I am Mary Moyo. Goodbye.